Shalom, sekali lagi pada kesempatan ini saya berkongsikan ringkasan pelajaran sekolah Sabat yang ke-6 dengan topik, Aku akan bangkit. Ayat renungan kita diambil dari Mazmur 12 ayat 5 yang berbunyi, Kerana orang miskin ditindas dan kerana orang sesak merintih, Aku akan bangkit sekarang, firman Tuhan, Aku akan memberi mereka kesejahteraan yang diingini. Ayat ini antara lain menyatakan keyakinan bahwa Tuhan untuk memberikan keadilan kepada orang-orang yang tertindas dan merestui mereka yang mencari perlindungannya. Ayat ini juga mengungkapkan kepercayaan dalam kekuatan dan keadilan Tuhan serta janjinya untuk menjaga orang-orang yang lemah dan terpinggirkan. Dalam pelajaran kita minggu ini kita melihat bagaimana pemazmur berseru kepada Tuhan ketika berhadapan dengan kesulitan, dan memohon untuk mendapatkan pertolongannya. Kemudian Tuhan bangkit untuk membela yang lemah dan menghakimi ketidakadilan. Dia juga menetapkan waktunya untuk bertindak, apabila dia akan keluar dari tempatnya untuk memberikan rahmat kepada umatnya. Ini menggambarkan keyakinan dalam kekuasaan dan keadilan Tuhan. Hari Ahad, kita mengkaji tajuk, Pahlawan Agung. Ayat yang kita ambil adalah dari Mazmur 18 ayat 17. Katanya, dia menyelamatkanku daripada musuhku yang kuat, daripada mereka yang membenciku, kerana mereka terlalu perkasa bagiku. Kita telah mengkaji bahwa, Tuhan memiliki kuasa untuk membela kita, seperti yang dinyatakan dalam Mazmur 18 ayat 2. Dan di dalam Mazmur 18 ayat 7 hingga 18, Tuhan muncul sebagai pahlawan, yang menggunakan kekuatannya untuk melindungi dan menyelamatkan umat yang berseru kepadanya. Walaupun Daud seorang pahlawan di dalam peperangan, namun dia bergantung sepenuhnya kepada Tuhan untuk memperoleh kemenangan. Kekuatan dan tindakan Tuhan seharusnya menghapuskan sebarang bentuk keraguan terhadap perlindungannya dan kemampuannya untuk mengalahkan kejahatan. Kita hanya perlu menunggu untuk dia bertindak. Seterusnya pada hari Isnin, tumpuan pelajaran kita ialah, keadilan untuk yang tertindas. Ayat yang kita ambil adalah dari Mazmur 12 ayat 5 katanya, Kerana orang miskin ditindas dan kerana orang sesak merintih, Aku akan bangkit sekarang, firman Tuhan. Aku akan memberi mereka kesejahteraan yang diingini. Kita telah mengkaji bagaimana Alkitab menegaskan bahwa Tuhan tidak bertolak ansur dengan ketidakadilan. Dia bangkit untuk memberikan keadilan kepada mereka yang tertindas. Semasa berada di dalam kelemahannya, Daud memohon perlindungan Tuhan, dengan menyadari yang dia harus bergantung padanya, yang penuh belas kasihan. Tuhan menghargai sikap empati kita terhadap mereka yang memerlukan. Oleh itu, kita harus melawan ketidakadilan dengan bersandarkan kepada Tuhan, yang akan menghakimi dan menghargai perhatian dan tindakan kita terhadap mereka yang tertindas. Seterusnya, tajuk kajian kita pada hari Selasa ialah, Berapa lama engkau menghakimi secara tidak adil? Ayat petikan kita adalah dari Mazmur 82 ayat 3 katanya, Belalah orang miskin dan anak yatim, lakukanlah keadilan kepada orang yang miskin dan ditindas. Tuhan memberikan kuasa penghakiman kepada para pemimpin umat, yang disebut hakim-hakim surga. Setiap yang bertindak sebagai hakim adalah bertanggung jawab kepada Tuhan, walaupun tanpa disadarinya bahwa dia menggunakan kuasa ilahi. Mereka harus menghakimi dengan seadil-adilnya, karena jika tidak, maka mereka akan dihakimi sendiri oleh Tuhan. Pada hari Rabu, topik kajian kita ialah, curahkan kemarahan Anda. Ayat kita diambil dari Mazmur 69 ayat 24, katanya, curahkan kemurkaanmu ke atas mereka, dan biarkan keberanganmu memusnahkan mereka. Satu pertanyaan tentang bagaimana kita mengharmoni kata-kata di dalam Mazmur 137 ayat 9, yang menginginkan balas dendam, dan saranan Yesus untuk mengasihi musuh, mengetengahkan konflik antara hukuman manusia dan kasih yang diajarkan Yesus. Meskipun Mazmur memohon keadilan, pemazmur menyadari bahwa hanya Tuhan yang boleh melakukan keadilan. Pesanan di dalam ayat ini mengingatkan kita tentang akibat pada perbuatan jahat dan keperluan untuk keadilan ilahi dalam menghapuskan kejahatan. Akhir sekali, pada hari Kamis tajuk kajian kita ialah, Penghakiman Tuhan dan Rumah Suci. Ayat yang kita ambil adalah dari Mazmur 73 ayat 17, katanya, Hingga aku masuk ke tempat suci Tuhan, barulah aku mengerti tujuan mereka. Tempat suci syurgawi adalah berkaitan rapat dengan penghakiman, tempat di mana Tuhan memerintah dan perlaksanaannya diatur. Hakikat ini mencerminkan tempat pengampunan dan juga tempat hukuman dijatuhkan atas pelanggaran hukum Tuhan.
Penghakiman terjadi berdasarkan, sama ada penggenapan sepenuhnya atau pelanggaran terhadap hukum Tuhan. Untuk mengakhiri, berikut adalah petikan dari pena inspirasi yang diambil dari buku renungan harian berjudul, Maranatha, The Lord is Coming, bunyinya, sebagaimana pelangi di awan dibentuk oleh penyatuan cahaya matahari dan hujan, begitu juga pelangi yang mengelilingi takhta menggambarkan gabungan kuasa belas kasihan dan keadilan. Bukan keadilan sahaja yang perlu dipertahankan, karena ini akan mengalahkan kemuliaan pelangi janji di atas takhta, manusia hanya dapat melihat hukuman undang-undang. Sekiranya tidak ada keadilan, tidak ada hukuman, tidak akan ada kestabilan kepada kerajaan Tuhan. Perpaduan antara penghakiman dan belas kasihanlah yang menjadikan keselamatan itu lengkap. Sekian, Tuhan memberkati Anda.